Pwiliang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en Kiso, Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: wiepen doadoahk en palien Pailalap St. Petero, keriau, weison oh kawaupen koupoahsoan de uh Constitution Day, kesiluh, mehn kapoahso kapw de update ong kepinsaled de soumwahu coronavirus, oh kapahieu, sapwellimatail iren masanleng en wehin Pohnpei. Rohng sang Pohnpei Federated State en Micronesia, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan aledier ehu rohng me sang palien FSM, Federal FSM Petroleum Corporation, me kasalehda me keriapakan kamwekid en pweinen gas, diesel oh kerosene nan pahr 2020. Niepeng Mei 21, 2020, pweinen gas, diesel oh kerosene patohwan koasoudierki 6 sent 25 ehu kalon ni wholesale kan. Nin duwen dahme sansal sang Chairman en Board en Director en FSMPC, Mister Faustino Youngmok, koasoia me sang ni uhdien mwekid en mwohni me kohsang ni soumwahu COVID-19, e kahrehdahr lapalahn wekidekla ieu ni uwen gas de diesel de kerosene me aramas pwainda oh uwen me aramas anahne. Pweinen gas, kerosene oh diesel pwopwidi ni tepdahn pahr wet oh ni ah keikihdi e pwurehng mwekmwekid. Mendahte soangen mwekid et ah wiewiawi e pil doula oh kasalehda ah tungoal kaping ong FSMPC, arail pahn mweidohng neirail customer kan keriapakan koasoudien pweinen ar fuel, gas, kerosene oh diesel ni ahnsowohte, pil kamehlele me irail pahn kakehr pwurehng kilang gas de fuel teikan ah pahn pwomda ni ah pahn mihmi ni pohnangin tala 4 ehu kalon. Ni tepin gas oh soangen fuel teikan ah koasoudi nan sounpwong en Epreil en pahr 2020, nan wehin FSM ni sent 25 pohn ehu kalon, pweinen gas nan wehin Kusai mihmi ni tala 4 ehu kalon, wehin Ruk tala 4 sent 5, wehin Pohnpei oh Iap tala 4 sent 10. Nan sapwlaud kan nan Micronesia teikan, pump price kohdi ni tala 3 sent 28 ehu kalon nan wehin Guam, tala 3 sent 89 nan wehin Palau, oh nan wehin Marshall Island tala 4 sent 60. Pweinen fuel nan sapwlaud teikan koaros pwopwidi de keidi sang nan sounpwong en January en pahr wet. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang weison oh Pohnpei. Wehin U patohwan kawauwih arail rahn kesempwal iei rahn en koupoahsoan de uh Constitution Day ni Mei 20, 2020. Nin duwen dahme sansal me wehin U patohwan tapiadahr kawauwih arail tungoal rahn kesempwal iei rahn en koupoahsoan de Constitution Day nan pahr 1985, oh leledohr rahnwet Mei 26, 2020, wiahier pahr 35, me wehi wet patohwan kawauwiher arail tungoal rahn kesempwal wet. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mehn kapehse kapw de update ong kapinsaled de soumwahu coronavirus de COVID-19. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng sang nan mehn kapehse kan me pidada kapinsaled de soumwahu coronavirus de COVID-19 me wia kahpwal laud rahnwet. Nin duwen dahme sansal nan mehn kapehse kapw akan me patohdahr ni Mei 26, 2020, kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet nan sampah. Patopatohier ni aramas 553,784. Nanpwungen uwen aramas wet, aramas 345,886 me patohwan kapinsaledalahr de melahr, oh irail aramas 2,091,310 me patohwan mwahulahr. Nan wehin United States, irail aramas akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kapinsaled de soumwahu wet patopatohier ni aramas 686,449. Irail aramas 98,216 me patohwan kapinsaledala de melahr, me 346,646 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Hawaii, irail aramas 643 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, oh report pil doula kasalehda me me 17 me patohwan kapinsaledala de melahr, oh me 591 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Guam, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 166, me limmen me patohwan kapinsaledalahr de melahr, oh irail aramas 138 me patohwan mwahulahr. Report pil doula kasalehda me nan wehin Northern Mariana Islands, irail aramas 22 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, oh nanpwungen irail aramas pwukat me riemen me patohwan kapinsaledalahr de melahr, oh me 13 me patohwan mwahulahr. Oh nan wehin China, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 82,985. Oh me patohwan kapinsaledala de melahr irail aramas 4,634, oh me patohwan mwahulahr irail aramas 78,268. Pwehn pil patohwan sansalong wehin Pohnpei me leledo rahnwet, saikinte kahpwal en kapinsaled de soumwahu wet patoh nan wehin Pohnpei oh pil iangahki wehi kan en nan FSM wet. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mesenlahng en wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 2.9 kuloak 11 minit 46 nimenseng. Ehu uh loal pahn mihmi ni piht 2.9 kuloak 5 minit 19 nin soutik. Oh ehu uh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.7 kuloak 10 minit 32 nipwong. Rahnwet ahng pahn mihmi ni nat 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 5 lel 6, pahn depwekin iangahki keteu, oh pahn kak en mie ngilen nansapwe. Nin soutik en rahnwet ahng pahn mihmi ni nat 5 lel 10. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 5 lel 6, pahn depwekin iangahki keteu, oh pil pahn kak mie ngilen nansapwe. Niesil oh nin soutik en Niesil ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni nat 10. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 5, pahn depwekin iangahki keteu, oh pil pahn mie ngilen nansapwe. Niepeng lel rahn Kauno ahng pahn mihmi Palimasan ni knot 10 lel 15. Ilok pahn mihmi ni piht 5, pahn depwekin oh pil iangahki keteu pahn pil mie ngilen nansapwe. Wen lomwlomw ren aio mihmi ni degree 88, wen lomwlomw ren menseng en rahnwet mihmi ni degree 77. Sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 2.16, oh sosohng en keteu me mweredi nan irair en sounpwong wet mihmi ni inches 23.51. Ketipin pahn kihrla kuloak 6 minit 38 ni soutik oh pahn dakada ni menseng en lakapw kuloak 6 minit 10 ni menseng. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.